Hard Talk, Hard Talk. Bon après-midi à tous, bienvenue dans une nouvelle édition de Hard Talk. Zordi lemision li enn emision, enn zar de bilan. Nou ti pou revinn, dimwin sete previ ki nou revinn lor bann diferan polemik e osi bann diferan anons ki finn fer dan le sekter edikatif, me lasans finn tonbe bien. Nou ena lasans ki zordi mem, laminis de Ledikasion finn fer enn lanons, donk li finn anons le Bright Up program pou bann zelev ki pou eswe o National Certificate of Education, donk bann zelev de grad 9. Evidaman, donk, etan done ki se sa laktialite e ki sur le plateau, mo ena bann dimoun ki dan le sekter de ledikasion, donk nou pou abord sa. Sa pou pran enn ase gran lespas dan lemision. Neanmwin, mo reprezant zot mo bann invite. Dabor, Patrick Freneau, prezidan de la Secondary and Preparatory School Teachers and Other Staff Union. Nou ena Pritam Rambharat, ansien rekter, e nou ena Mansoo Korimbekos, sekreter zeneral de l'UPSI, le sindika de bann ansegnan du segonder prive. Mesie, bon apremidi e mersi de zot prezans sur nou plato. Bon apremidi, Michael. Bon apremidi, les auditeurs. E donk, zot dakor ki zordi lasans inn tonbe, ena fwa? Sa, enn kou ilizionis, sa, li pa normal, sa. Donk, vwala, mo rapel ou ki ou kapav partisip dan lemision an apelan le 213 77 77, 213 77 77, e osi ou kapav swiv nou an Facebook Live, Top FM Mauritius, kot la osi ou kapav les enn komanter ou les enn kestion. E donk, mesie, zordi, laminis de Ledikasion finn fer enn lanons. Bizin dir ki se la deziem anons ki li fer an lespas de kelke zour, kelke semenn, meton an lespas d'enn mwa, mwins ki enn mwa. Donk, li ti evok sa teknolozi stream. E zordi, li finn anons sa Bright Up program. Le Bright Up program, mo rapel li, donk, li konsern bann zelev de grad 9 ki finn pran par aux examens du National Certificate of Education, NCE, e donk sa program la, se pou sa bann zelev ki pou eswe, ki malerezman pou eswe a sa lexame la. E nou rapel ke le rezilta, se vandredi. Donk, avan ki mo demann zot reazir par rapor a sa program la, les nou ekout enn extre de la konferans de pres de Leela Devi Dookun-Luchoomun. Sete se matin kot li pe anons sa Bright Up program la. Pou bann zelev ki pa reisi gagn zot NCE certificate, nou finn vinn avek enn nouvo program ki apel le Bright Up Program. Le Bright Up Program, se enn program ki nou pe fer an kolaborasion avek plizier lot instans. Ena le Mauritius Sports Council, la NCIF, la MITD, e biensir, ansam, nou pe travay pou vinn avek sa program la, ki ete le Bright Up Program. Le Bright Up Program, se enn program kot bann zenn al fer sa ki nou apel le NC2. Le kour pou et dispanse par, biensir, MITD, me sa kour la pou osi gagn le soutien de NCIF e du Mauritius Sports Council. Setadir le curriculum finn elabore, e sa curriculum la pou konpran, biensir, life skills, pou ena osi outdoor education e osi healthy living, e li pou konpran, biensir, sa ki nou apel le social mentoring. Alor, tousala pou amenn ver sa ki nou apel, apre le Bright Up, lelev pou ena lopsion, laposibilite rezwenn le NC3 ki dispanse par MITD, me le NC3 pou ena osi avek li laposibilite d'enn apprenticeship ki fer ke lelev, kan li fer so NC3, li rant dan enn sistem kot li fer apprenticeship e li deza imerse dan lemond di travay e li gagn posibilite fer so formasion dan le sistem, dan lindistri, dan lemond di travay. Sa program la, se enn program, kouma mo finn dir, ki pou akonpagn lelev. Se enn program dankadreman, kot nou pe gagn le soutien de mo bann koleg de diferan minister, me osi atraver sa bann instans la, le MITD, la NCIF e le Mauritius Sports Council. Program la, kouma mo dir, ena outdoors education, ena tout enn seri d'azout, sa kouma nou dir. Premierman, li pou ena lexpresion korporel, lexpresion artistik, pou ena swimming, pou ena outdoors education, e biensir, sa ki nou apel healthy living, setadir tout le bonn abitid ke lelev pran. Alor la, kan li terminn sela, li pou al ver NC3 a la MITD. E pou fer sa apprenticeship la. Me anmemtan, li inportan ki mo souligne ki pou ena enn soutien de lelev. Lelev pou et pri an sarz, pou et pri an sarz parski dan le Bright Up program, nou pe vinn avek tout enn posibilite, setadir materyel skoler, tou, iniform, et cetera. Tou sela sera la. Zanfan pou ena enn program bien elabore, kot pa pou ena selman laformasion teknik, pou ena osi tou sa ki nou apel holistic education, ki pou kontigne e ki pou permet ki lelev par laswit ale. Me petet mo bizin soulign sa, e enn lot eleman ki nou finn azoute la, se leleman de community schooling. Setadir, lanfan, biensir, pou et pri an sarz par lezotorite, par le sistem, me anmemtan pou ena enn lien ki pou etabli ant lezinstitision konserne e leparan. Alor, pou ena enn akonpagnman, pou ena enn swivi ki pou fer, e pou demann osi linplikasion, l'involvement de bann paran korekteman, plennman dan sa proze la. Donk vwala, sete Leela Devi Dookun-Luchoomun, minis de Ledikasion, ki ti pe anons sa Bright Up program la. Avan mo demann zot seki zot panse lor le program limem, Patrick Freneau, eski se enn koinsidans, etan done ki apre la nou finn aprann, donk apre lakonferans de pres, nou finn gagn lakonfirmasion ke le rezilta du NCE se vandredi? Eski ena enn lien ant le de? Ou kone, rien n'est choquant maintenant. Tou zafer pe vinn piecemeal. L'éducation n'est plus planifiée. E efektivman, zis apre sa ki MES inn dir, efektivman, pou gagn rezilta. Pou gagn rezilta vandredi. Me mo krwar madam la konsian ki so program Nine Year School li pa finn marse. E sa, si zame ti bizin ena enn program koumsa, li ti bizin de facto, depi le debi de so extended stream, li dir, vwala, pou ena sa bann filier la. Alor, zot inn pans sa aster, parey kouma zot inn pans le technological pathway. Pathway, hein. Ah, kouma mo dir ou, se bann zafer piecemeal. Me seki danzere dan tou sa la, e nou pou revinn lor la, se ou pe touy le sistem skoler. Le sistem santral, savedir enn zanfan, kouma li eselone avek lexperyans, avek bann kour ki dispanse dan lekol, avek lavi sosial de lekol, kouma li pe gradielman eselone pou efektivman swa al fer HSC, swa al fer ayer. Me sa baz de ladolesans, nou pe koz emosion, nou pe koz sikolozi, sa pathway la, be, li fini la. Ki laz sa zanfan la ena kan li kit NCE la? 14, 15 an. 15 an. Ok? Li pou al fer seki madam la pe dir, oubien eski nou bizin mintenir li sikolozikman, pedagozikman, sosiolozikman, nou gete kouma nou anvi dir sa, pou nou kapav amenn sa zanfan la vinn enn sitwayin responsab. Par kont, seki mo tann madam la pe dir, li pe dir ou koumsa, bon, premie zafer, li'nn koz lemond di travay. Savedir, li'nn perdi sa konesans de pedagozi e ledikasion pou zanfan grandi dan enn sistem skoler. E sa, se grav. Donk, pou ou, sa lien la, li inpe, li, sa lien la, li'nn kas li. Seki li'nn fer, li'nn kas li. E seki enn tipe, mo pa pe tro konpran, hein. Kan li ti vinn extended stream, sete ki rezon? Sete fer bann zanfan ki pa'nn pas PSAC monte pou vinn avek mem nivo avek lezot. La, ki li pe fer, li pe kas sa nivo ki limem li ti mete la, li pe kas sa pou li fer sa zanfan la sorti dan sa plan ki li'nn fer la. Ale, ale, la nou pe rant an detay dan le program. Ale, lansien rekter, Pritam Ramharack. Wi. Ki ou premie reaksion par rapor a sa, lanons la? Pe dir, pe met enn program pou bann zanfan ki'nn fail NCE. Li enn ave ki minis la mem, ek so minister, bann la mem, zot tou inn fail zordi. Parski depi tre, tre lontan, depi ti met sistem extended, kouma pe dir, nou ti dir se enn bonb a retardman. Parski zame ti ena enn sistem, kouma pe dir, zordi pe koz bann mo olistik, kominoter, paran, ensi de swit. Sak fwa ou vinn sa, ti dir pou ena sa. 3 an inn pase, zot inn kapav dormi, parski rezilta pa ti ankor deor. Lane dernier, rezilta inn deor. Wi, non, nou tou kone ki'nn arive, tout lasosiete a se moman la inn okouran ki'nn pase. E zordi, kot sa bann zanfan la? Michael, personn pa kone. E kan ou trouv bann fleo de lasosiete, kan ou trouv ladrog pe razeni, kan ou trouv violans domestik pe razeni, hein, kan ou trouv tou sa bann problem de sosiete la pe arive, ou pa krwar ki ena enn relasion avek nou sistem dedikasion ki nou pe donn bann zanfan? Alor, se enn ave desek, Michael. Bonm la ti eklate lane dernier, pe kontigne eklate. Mo kapav fer enn referans, li kouma dir ou'nn koul enn dal, ok? Ki li ninport ki konpagni vinn koul dal, oubien bann kamarad vinn koul dal, bien zoli. Me kouma enn lapli inn tonbe, li koumans swinte lot kote, ou ale, ou al met enn tipe, kouma zot apel sa? Waterproofing, ou fer waterproofing enn lot kote, enn lot ti lapli tonbe, ou al soz laba. Me isi, se bann zanfan, Michael. Ou pa kapav zwe ek zot lavenir. Komie, e pa zis mintnan, depi avan mwa, istorikman parlan, komie parfwa, me sa la li pir, ti'nn met bann proze kot finalman li vinn, li nepli marse, me zordi bann zanfan la pe pey lepo kase. Mo ena an tet, par exanp, alepok, ti dir bann zanfan ki gagn de kredi, trwa kredi, gagn drwa al fer HSC. Zordi zot gradie, Michael. Zot gradie. Me, malerezman, dan enn sertenn fason, PSC pa pe kapav rekrit zot. Me kisannla ki antor ladan? Eski zanfan la ki antor? Me zordi parey, pe koz pathway, pe koz lot, hein, taler pa kapav, nou pou revinn lor la. Taler nou pou revinn lor pathway. Wi. Me zis, mo anvi net terminn lor sa fraz la, ki rann nou enn servis, pa touy lavenir tou sa bann zanfan la. Zot inn ase fer, zot inn ase fer, it's high time, mo panse. Lavenir sa bann zanfan la tro inportan, lavenir dipei tro inportan. Msye Corinne Bacchus, tou sa bann lanons la, donk, technological pathway, anfin, apel li kouma nou anvi, technology pathway, et cetera, IT stream, la, pe vinn anons Bright Up program. Eski kelkepar, il est vrai que petet pa, anfin, eski paran pa inpe perdi, e zanfan osi pa inpe perdi avek tou sa bann lanons ki pe vini, enn deryer lot la? Mersi Michael pou sa kestion la, me mo enn premie reaksion par rapor a seki mo finn ekoute, mo pa ti gagn lokazion gramatin pou ekoute, mo zis ti angranne kikenn inn dir mwa koumsa. Premie konsta ki mo fer, se ki mank pena okenn konsiltasion. Sa premie zafer, e minis paret ki, kouma dir, li inpe immune, hein, a konsiltasion avek bann stakeholders. Donk, enn lot anons dan enn nouvo program, kot pena konsiltasion avek bann stakeholders dan ledikasion. Pa ti ena okenn konsiltasion, anfin, pa avek zot, tu vois. Parfwa Technological Education, parfwa pa ti ena konsiltasion, e Bright Up Program osi, pena konsiltasion. Ok, sa premie konsta ki mo fer, ki li pe kontign dan sa laliny de pa konsilte bann stakeholders dan ledikasion. Sa premie zafer. Deziem zafer, mo kontign konstate ki le minis pe prosed par reaksion. Donk, li reaktiv olie li proaktiv. Right? Donk, kan rezilta, apre enn PNQ, apre boukou letan, apre 6 mwa, mem 8 mwa, vwar 8 mwa, apre enn PNQ lider lopozision, kan finn kone ki 4% zelev selman dan extended program finn la, dimoun finn, le piblik an zeneral finn enn sonnette d'alarme ki, vwala, se enn esek total ki finn konfirme. Nou ti kone, nou, dan sistem ledikasion, ki li enn esek total, me finn kone, dimoun inn kone ki enn esek total, donk li ti bizin vinn anons kelke soz, donk li pe prosed par trwaziem kiksoz ki mo pe dir ou, by trial and error. Right? Alor nou pa kapav al piecemeal, nou pa kapav al bout par bout, hein, rapieste, kouma nou dir, nou pa kapav kontigne dan sa fason la. Bizin ena konsiltasion, bizin ena. Mintnan, ou'nn poz mwa enn kestion lor paran. Me mo zis presize, avan mo les ou kontigne, Msye Corinne Bacchus, ki nou'nn avoy enn demann o Minister de Ledikasion pou gagn reprezantan, parski, kouma mo reexplik li, nou ti pe fer lemision ti bizin lor bann size, bann polemik, bann diskision ki finn mark lane skoler, notaman le mank dansegnan. Donk nou ti pou koz osi sa technological pathway la, donk nou pa ti kone, nou pena okenn boul de kristal ki ti pou ena sa lanons la, me evidaman, nou pa finn gagn okenn repons di Minister de Ledikasion. Ale, mo les ou. Donk, se pou sa ki pena okenn reprezantan di Minister de Ledikasion. Ou kone, tou sa bann zafer ki finn anonse la, life skills, outdoor education, healthy living, social monitoring, sa, se enn program ki ti bizin met dan premie lane extended program. Pa dan premie lane kan bann la inn fail. Kan zanfan la inn fail, ou met sa dan premie lane apre ki linn fini fail. Sa ti bizin fer dan premie lane extended program. Mo ti pou mem dir ou ki mo trouv sa bann size, bann zafer ki pe dir la, okontrer, tou zelev ti bizin fer healthy living, et cetera. Se enn matier ki... Exactement, exactement. Mintnan, ou pe dir materyel skoler pou provide tousala. Ou kone, sa lane la, 2023, ou kone zelev extended program, kan finn gagn manuel skoler, kan sa program la inn fini ariv kat bann ane, finn gagn manuel skoler an avril. Right? Mo ti vinn fer enn program avek ou, mo ankor rapel, ou ti pe dir mwa osi, sa karim pa letan bann dimoun koumans telefone, lerla ou konfirme. Nou mank ansegnan dan bann kolez. Sa osi nou finn fer enn program enn zour gramatin. Ok? Alor, tou sa problem ki existe. Non, me ou radio, mo le dir, ki finn bien ede dan, kouma dir, create awareness, e sa finn kanmem ede, apre finn vinn avek bann mezir korektif. Ena boukou paran, donk. Il est vrai ki seki ou pe dir, donk, mo pa ti kone, mo ti trouv telman gro ki letan bann paran koumans telefone pou dir ki ena bann problem la, lerla. Alor, nou pa koz dan vid, nou dan le sekter, nou bann stakeholders, nou kone ki pe pase dan bann lekol. Lakoz sa, nou demann pou, li pa kouma dir, nou demann zis kouma pou lagaleri pou fer konsiltasion. Nou, nou kone ki bann problem ki ena dan tou program ki existe e nou ena solision. Nou pena solision mazik, me omwin nou ena bann solision, seki nou apel holistic education. Enn zoli mo. Me nanye pa holistic dan nou ledikasion aktiel. Ale, me, mesie, ale, explik mwa. Mwa, mo trouv, si nou get zis apartir zordi, donk, enn minis de ledikasion vini, vinn dir koumsa ki, vwala, donk, ena enn posibilite, donk, nou pou donn enn soutien a bann zelev ki kapav fer NCE e ki, donk, kan nou gete lor papie, lanons, mo trouv li korek. Donk, lanons, kan nou gete, manier ki, donk, pe, zelev la, li fer, li kapav ena enn isi kot li pou ale, enn pathway, meton. Me ki zot pa dakor la? Mo dakor ar ou, ou'nn poz enn kestion bien pertinan. Ok? Sa zanfan la, kan fail, noumem nou ti dir, be kot li ale? Ou pa kapav les li lor lari, zordi li pe propoz ou enn zafer. Me selman kan li pe propoz ou sa, Michael, be li pe propoz ou sa o pti boner, enn trompe-l'œil. Mo pou dir ou enn zafer, dan sa program ki li finn propoze la, pena literacy and numeracy. Sa zanfan la pankor konn ekrir la, pankor konn lir la. Right? Ou pe dir li, li pou al fer NC3 lane prosenn. Kouma li pou fer sa? Si li pena literacy, li pena numeracy, kouma li pou fer sa? Aster ki ou al fer life skills ar li, aster ki ou al fer outdoor education ar li. NC2, NC3, laminis finn koz sa, se kwa, Manjoo Kurimbokus? Sa se bann program de training dan MITD. Ale, ok. Me mo dir ou enn, kifer mo pe koz numeracy and literacy, kwake mo pa dan MITD, me kanmem, mo enn edikater e mo kone ki pase laba, right? Nou dir ki enn zanfan pe al aprann refrizerasion oubien elektrisite. Ena bann nouvo dijitalizasion dan lelektrisite aster la, ena bann nouvo, bann gadget ki pe servi, ki zelev la, li bizin konn so nom angle, li bizin konn ekrir li, li bizin konn servi li, li bizin konn kapav instal li bien. Be si li pena numeracy, literacy, kouma li pou fer sa? Kouma li pou fer sa? Donk, li inkonple. Right? Lerla ki arive, ou pou trouve apre sa Bright Up la, zelev la dir, "Be ki mo pe vinn fer la? Be mo pe vinn aprann naze, be mo res bor lamer, mo naz dan lamer, ki mo bizin al lekol pou naze?" Apre enn an, ou pou gagn boukou drop out, ou pou kontign ena sa program ki zanfan pou kontign res lor semin la. Alor nou, nou pe forsi sa problem la. Nou pe forsi parski nou kone nou dan le sistem ledikasion. Nou pe dir ki pa kapav zanfan res lor semin. Pa apre enn an kan ou trouve, we, sindika ti dir sa, be aster la mo vinn avek enn nouvo program. Lakoz sa nou dir konsiltasion o prealab, li meyer ki ou fini prezant enn zafer, apre lerla, apre enn an kan li pa marse, lerla ou vinn fer bann mezir. Sa mo dir, nou pa kapav ena enn sistem ledikasion by trial and error. Nou bizin enn planifikasion e enn planifikasion anpirik, enn planifikasion zis, enn planifikasion pedagozik. Right? Parski nou pe koz karyer. Nou, dan Moris, nou pe al ver laprofesionalizasion de bann job, de bann travay. Mo'nn deza koz middle jobs. Right? Ena bann travay manuel, ena bann travay a kol blan, ena bann middle jobs. Ena boukou bann zanfan ki sorti dan sistem lekol, ki zot kapav pran bann middle jobs. E sa, bizin ena enn minimum d'expertise ki MITD kapav done, me zanfan la, omwin, li bizin kapav lir, li ena enn baz ki li bizin, non? Li ena enn baz, ok? E sa ki nou pe dir, nou. Nou pa kapav al badine la. Patrick Freneau, kan nou get le timing, mo espere ki mo pe tronpe, mo sorry, mo poz ou sa kestion la. Eski nou bizin per ki le taux de réussite ou d'échec, eski nou bizin per du taux de réussite ou du taux d'échec pou le NCE? Mo met kestion la bien plain, bien net la. Kan nou get le timing de lanons de sa mezir la e lefet ki rezilta pou vini vandredi. Nou met direkteman, nou pa bizin pas par disemin. Madam la inn fini explik so program. Apre, MES vinn dir ou rezilta pou sorti vandredi. Me li evidan ki ena esek. Ok. Konbien, sa nou pa kone, toultan koz poursantaz. Parey kouma lexamen SC, ou trouve ena tan poursantaz pas, me plis ki 50% zanfan pa'nn resi mont dan HSC, parski zot pa'nn gagn 5 kredi. Right. La nou problem, li enn problem de fon. Parski kan nou reflesi lekol, savedir lekol primer, pre-primer, primer, segonder. Ki lerol de lekol? Lerol de lekol, li enn rol sosial, li enn rol siantifik, li enn rol pedagozik, ena plizier rol. Me ena enn pwin fondamantal, lekol, e mo dir li bien klerman, madam la konpran, seki zot pe rod fer, zot bizin konpran ki ena enn relasion ant diplom e le pos ki egzistan, ouswa ki ou pou kree. Mo retourn seki kamarad mwa Sophie dir. Kan ou reflesi avek sa program Technological Pathway, sa nouvo Bright Up program, ki zot pe rod fer? Eski sa pa pou vinn touy lekol? Savedir lekol an limem, so lantite. Eski sa pa pou vinn tie le teaching process? Kouma zanfan la aprann dan lekol, kouma profeser montre li, sa swivi ki ena la, sa atansion ki ena la, eski kan sa zanfan la kite, li al lot kote laba, ki latansion li pou ena anplis? Parski pa bliye, lekol se le fondamantal mem de enn zanfan kan li pe grandi, li ena so bann kamarad, li ena so bann group. Li pa neseser pe al ver enn travay pou le moman. Laz ki li ena, li bizin epanwir, li bizin e devlope. Pa la ki ou pou al kalkile kot ou pou met li, ki travay li pou ale. La, zanfan la, dayer, si nou get seki inn dir, inn fini konpran ki zanfan la, depi, savedir primer, li'nn vini, li pa'nn asimil nanye. Savedir ena enn problem de fon dan ledikasion. E nou'nn fatige koz sa isi, tou sindika isi, tou dimoun ki vini koz mem zafer, ena enn problem dan le sistem. Donk, li pa'nn asimil nanye selon ou, e dezieman, si mo konpran bien, donk sa zelev la, kan laminis pe vinn dir koumsa ki avek sa Bright Up program la, sa pathway, sa, donk li pa pou retourn dan, pena okenn, ena tre pe de sans, meton, ki li retourn. Non, pena sans. Pena sans. Pena okenn sans ki li retourn dan mainstream. Wi. Pena sans. Bon, ou kone, le training, li existe, bann institution de training, li existe dan tou pei sa, dan bann pei avanse, dan bann pei d'Europe, an Frans, an Angleter, dan bann pei eskandinav, li bien striktire. Alor, ki manier fer sa? Pa fer li kouma kot nou, zelev fini fel dan CPE, dan PSAC, li al dan day stream, et cetera. Non. Tou zanfan al ziska enn nivo ki nou apel nivo kot li vinn bakalorea. Ok? La, pou li kontigne so bak, la, pou get so nivo ki li ete. Li bizin travers sertin nivo pou li kapav al dan le sistem ki nou apel akademik. Sinon, li al dan sistem training. E sa, sistem la telman bien striktire e li bien planifie ki demann paran la, demann zanfan la, dan ki filier ki to anvi. To anvi vinn enn ankadrer, to anvi vinn enn sportif, to anvi vinn tel metie, to anvi vinn enn polisie, to anvi vinn enn saper-ponpie. Donk, pou train twa, to al fer plasman, to pou al res laba pandan, to pou gagn enn ti allowance, to pou res laba pandan de bann ane, trwa bann ane, to pou gete si to kapav, e to ena posibilite pou sanze. Resanze, wi. Sa, si to pena, la, si mo ti pou vini, to pena, si to pa adapte avek, to ena posibilite pou sanze. Ziska ki to trouve ki, wi, mo kapav fer sa karyer la. Sa nou apel career pathway. Ok? Isi ki nou pe fer, nou pe zis dir sa zanfan la, ziska laz 16 an, bizin res dan lekol la, beta. Parski lalwa Moris dir, la, li obligatwar pou res dan enn sistem lekol ziska laz 16 an. Donk, nou bizin trouv enn mwayin. Ki mwayin la ete, ki li efektif, li pa efektif, li pou afekte so lavi pli tar, oubien li pou kanaliz li ver enn lavenir divan, sa pa enn problem. Sa pena okenn konsiderasion a sa. Linportans ki li res dan lekol ziska laz 16 an, gete ki mwayin pou fer. Bright Up, right? Technology, extended. Ok. Nou mark enn poz, donk apre mo pou les ou koze, misie Rambharat. Nou mark enn poz pou le top horaire e nou retrouv zot dan kelke segonn. Allons chez Lolo. Ah, ah, allons chez Lolo. Ah, ah, allons chez Lolo. Les prix s'éclatent maintenant chez Lolo. Lolo Hypermarché, low, low prices. Morcellement Saint-André et le Valentina Mall, Phoenix. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, au Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Top FM, la radio liberté. Liberté. Hard Talk, Hard Talk. De retour dan Hard Talk, zordi nou pe koz di sekter de ledikasion, de Bright Up Programme ki finn anonse se matin. Nou pou osi koz Technological Pathway, enn lot anons ki finn fer il y a quelque temps de cela, e osi nou pou revinn lor sertenn de bann size, de bann tem ki finn mark le sekter edikatif diran lane. Avek nou, nou ena, sur le plateau, nou ena Patrick Frenaud, sindikalis, nou ena Pritam Rambharat, ansien rekter, nou ena osi Mansou Karim-Buckus, sindikalis egalman de l'UPSI. Donk, mo rapel ou ki ou kapav telefonn nou apartir de 18h30 pou komant le size pou osi, si zot ena kestion a nou invite, zot poze, e evidaman, zot kapav swiv nou lor nou paz Facebook, Top FM Mauritius. Bon, misie, mo poz zot enn kestion. Mo sir ki enn kikenn ke o sein di minister de Ledikasion, enn kikenn kapav dir koumsa, be, zot toultan pe kritike, nou pe, avan zot dir tel zafer, nou anons sa, zot kritike, letan la, nou pe trouv enn sistem pou amelior sa, oubien pou cater pou enn problem, zot kritike mem. Ki ou dir, misie Rambharat? Pa ditou, Michael. Parski nou pa la zis pou kritike. Parski kouma nou dir, nou, si nou la zordi, se parski nou konserne avek lavenir de not edikasion, lavenir de nou zanfan, lavenir de Lil Moris an antie. Si nou get bien, le bi de ledikasion, se kwa? Le bi final de ledikasion. Se sel fason, kouma nou dir, nou kapav met tou zelev at par. Nou kapav met tou zelev at par, e seki nou dir, se la sel fason, kouma nou bann granparan, paran, ainsi de suite, kot nou ti resi climb the social ladder gras a ledikasion. Eski ou panse, ek sa fason pe fer la, ok? Mwa, mo pou servi sa mo la, nou pe sosisonn, kouma nou pe dir, sa sistem la. Kouma dir, nou pe kas li bout par bout. Nou pe kas li bout par bout. Me eski sa ki nou le? Eski kan nou dir enn zafer koumsa, apel sa kritik? Eski nou kapav kas sa sistem, kas nou bann zanfan bout par bout? Avek online teaching, deza nou ti trouve kouma ena trwa tip, ok, delev ki ti pe emerze. Avek Pathway, mem zafer. Ok, taler mo kapav revinn lor la. Me ou imazinn ou, le vre problem, kouma nou pe dir, nou pe gagn zanfan pe fail o nivo PSAC. Non, me zisteman, ale, mo poz ou lakestion, mo panse ki nou pe vinn lor sa pwin la. Wi. Mwa, mo ti pou dir, lareform, se baze lor 9 year schooling. Wi. Me kan deza nou pe fini predir, nou pe fini trouv enn sistem pou met an plas, donk, sasan ki ena bann zanfan apre sa 9 an la, ki zot pou fail, teorikman, mwa, mo ti panse, mo pa dir tou zelev pa kapav reisi briyaman, me selman, nou ti bizin enn sistem ki, kan enn zelev inn fer sa 9 an la, kelkeswa so milie sosial, kelkeswa le nivo dedikasion de so paran, kelkeswa limem bann, donk le sistem edikatif bizin cater pou tou sala, ki sa zelev ki fer, ki ariv a sa 9 an la, li ena bann baz, li ena bann, donk se enn zenn, enn dimoun ki kapav fer enn karyer, mem si se bizin teknik, et cetera. Donk, eski kelkepar la nou pa pe dir ki nou sistem ena enn problem? Me definitivman, Michael, zanfan la inn fail PSAC. Ou fer li refail NCE. La, biento li pou fail Bright Up, li pou Bright Down, dan enn sertenn fason. Ouswa li pou al fail lot kote. Me pa sa le sistem. Pa sa ki ledikasion. Me nou bizin kone, par exanp, kifer sa zanfan la, o nivo PSAC mem, apre 6 an detid o primer, enn zanfan pa kapav ekrir so nom. Li pa kapav fer enn ti kalkil 2 plis 3 egal 5, enn fason parle, sorry, me ena kelkesoz de mal de le depar. Apre sa, kan PSAC, kouma nou pe dir, kan nou met sa sistem extended la, avan ti ena dot tip de program. Nou pa pe dir ki ti ideal, me ki ti pe ase marse. Swadizan, ou'nn fer enn sistem kot ou'nn integre tou zanfan ansam. Me finalman, me pa ti ena okenn sistem kot ou analize, ou gete sipa ki bann seksion de avanse, ou pa fer enn feedback, ou pa aksepte kritik, de le depar mem, ou pa aksepte kritik, ou pa gete ki problem ena, ke se swa o nivo dansegnman, ke se swa o nivo de la pedagozi, ke se swa o nivo de lozistik. Me si ou pa pe get tou sa la, pa apre kan zanfan fail, ki ou pe fer la, o nivo NCE, tou profeser dakor pou dir ki le nivo inn bese konpletman. Malgre zot inn bes nivo, e zot politiz tou le sistem, se sa le problem. Malgre inn bes nivo, kouma zot pe per komie zanfan pou fail, se pourkwa zordi zot inn vinn avek se sistem de Bright Up la. Me ou finn dir enn zafer la, ale, mo poz tou lakestion la. Eski, ziskisi, souvan mo'nn tann bann dimoun dan le sekter edikatif dir koumsa ki ena bann zelev inn ariv siziem, donk PSAC, zot pa, ena bann mo zot pa konn ekrir, ena pa konn ekrir zot nom. Me ziska prezan, le minister de Ledikasion pa'nn fer enn letid pou al sey konpran, be kouma 6 an, enn dimoun asiz lor enn ban lekol, be apre 6 an ki nou, deza apre 6 an ki nou al realize li pa konn ekrir so nom, e antretan nou pa al gete, al sey konpran, be kifer sa zanfan la, sa garson la, sa tifi la, pa konn ekrir so nom e li pa konn kont 1 plis 1. Ou kone, kisannla ki anvi reponn? Mo pou dir ou sa, mo pou dir ou sa direkteman. Eski pa fer expre sa? Eski pa fer expre? Non, mo pou dir ou kifer. Dan boukou pei di mond, a enn serten moman, ti ariv sa. Savedir, pli ou gard enn popilasion ki pa konn lir, pli fasil pou li al vote. Dan boukou pei, sa pa zis dan Moris sa. Nou ena enn problem. Nou ena ki lideal? Ah, selman mo pa kapav les ou al dir ki se fer, ki, anfin, mem poz lakestion. Non, mo pe dir ou, parey kouma a sertin moman, bann pei, Donk, selman ou pe konfirme ki zame pa, anfin, eski nou pa esey konpran, non, me si ena problem la. Mon ami, si nou pa anvi ki sa arive, nou anvi gagn bann dimoun dan pei ki evolie, ki gagn bann konesans, ki vinn bann citizen responsab, ki pa pou ena krim, ki pa pou ena ladrog, ki bann dimoun la, zot pou edike, zot pou konpran tousala, ki nou fer? Nou investi larzan dan primer, pre-primer, nou vini mem, nou pran sa bann zanfan la, nou seminn avek zot pou efektivman, zot gagn tou konesans ki bizin, zot gagn tou ledikasion ki bizin, zot pa devie lor semin, savedir, se sa le bi, se sa lideal. Me lideal, seki pli swetab, anou dir. Ok? Sa, se sere swetab. Mintnan, kote pratik, pragmatism, ok? Kote pratik, ou bizin elabore, aster vinn ek bann program pou ki sa zanfan la, kan li kit siziem, li konn lir, li konn ekrir, li kapav lir enn zournal. Nou, kan nou kit siziem, ou get redaksion ki nou ti fer. Zordi, enn zanfan HSC pa kapav fer sa. E mo tann dir ena bann paran, profeser nepli fer redaksion tou avek bann zanfan. Non, me pa bizin pou pase. Pa bizin sa pou dan lexamen aster. Ale, nou les lansegnan an sosiolozi. Mo ti anvi reponn ou sa kestion pertinan ki ou finn poze, ki tre inportan, eski gouvernman pa fer bann letid? Ou kone, mo pou rann ou enn repons siantifik e sosiolozik. Right? Ou kone, dan tou bann pei ki zordi finn, nou apel avanse dan ledikasion, bann pei skandinav, mo pe dir, nou bien lwin de sa. Limier, lane limier lwin, hein? Ale, alor, nou pena enn kiltir de resers a Lil Moris, ok? Dan minister ledikasion, mo dir li plizier fwa, e dezane, dezane, mo pe dir sa, plizier minis finn sanze, mo kontign dir sa, nou pena enn departman de research and development a Moris. Lor research, lor curriculum mem nou pena a Moris. Ou pe konpran? Alor, get bann pei ki finn avanse lor baz ledikasion, zot popilasion, se bann popilasion eklere. Ou al an Frans, enn fermie, setadir enn dimoun ki plant legim, swagn zanimo, et cetera, ou kan ou get so konesans ki li ena, donk sa bagaz ledikasion ki li ena la, parski periodically, bannla fer bann resers pou gete dan le sistem ki zafer ki pe marse, ki zafer ki pa pe marse. Kifer dimoun pa konn lir? Ou kone, dan ninport ki pei, ke se swa konbien avanse nou ale, nou koz Lasinn ki finn fer enn avanse extraordiner dan so sistem ledikasion, ou pou gete, ena enn poursantaz dimoun ki, de natir, zot pa pou devlope, parski zot ena bann problem de andikap fizik ou mantal ou ot. Ok? Sa ena dan pei sa. Me selman li pa 30%, li pa 20%, li pa 25%. Right? Li bien pe, li anba 5% sa. Right? Donk, sa lot 20% ki, kouma dir, a Lil Moris, nou pe pil lor la mem, ofet, li 30% li, hein. Sa ameliorasion ki sak lane nou finn trouve la, sa li artifisiel, sa finn soz li artifisiel, sa. Finn mont poursantaz la artifisiel. Li 30% si ou al fer enn resers siantifik, bann zanfan ki pe fail, ki pa konn lir, pa konn ekrir, li kontign res 30%. Ou pe dir ki 30%, donk pa a nivo ki bizin. Right, pa a nivo ki bizin. Donk, mo tir 5% ki de natir, donk sa 20, nou dir, mo met li 20, mo tir 5% ladan, mo met li 20%. Le 20%, responsabilite li vinn lor minister de ledikasion, de par enn sistem ki pa pe met an plas pou kapav amelior e pou kapav fer sa bann zanfan la vinn konpetan. Ultimate, lobzektif de ledikasion, se ki donn konpetans bann zanfan. Ki konpetans? Konpetans pou li kapav lir e li kapav ekrir. E kan li kapav lir, li pou devlop plizier lot konpetans. Konpreansion, hein, lape, et cetera. E tou seki ou kapav panse, right? Se ledikasion ki pou amenn sa. Ok? Donk, ledikasion ena enn rol preponderan, ena enn rol extreman inportan dan devlopman enn nasion e dan devlopman kominoter, dan devlopman lasosiete. Right? Si nou fail dan ledikasion, nou fail a tou le nivo, dan lasosiete. Toutafe. Misie Ramarath. Vwala, mo panse ki Patrick, Mansour, inn dan lamem direksion, zisteman. Michael inn poz enn kestion bien pertinan, ok? Zanfan la, kifer apre, kifer nou bizin okip li kan linn fini fel PSAC, kifer nou bizin okip li kan linn fini, biento kan li pou refel NCE, doubleman fel, apre pli tar, pa kone kouma li pou fel ankor. Ou kone ki vedir sa, lor latet enn zanfan? Kan toutlong so lavi, li tann dir li pe fel, fel, fel. Self-fulfilling prophecy. Se enn fason parle, parski nou bann profeser ti montre nou, you can fail, but you are not a failure. Sa li bien inportan pou konprann zanfan. Me zisteman, ou kone konbien ki nou bidze ledikasion? 20 miliar, 10 poursan di bidze. La, petet pou ena bidze ankor, li pou dir li pou vinn 21 miliar. E donk, rezon de plis pou ki nou interes nou, ki fer, ki pa marse, zisteman, latab pou tape, sipa ki kalite, dan parlman, ki bidze ledikasion inn monte. Me eski ou pe servi sa bann fon la zidisiezman, kouma ou pe dir? Ou kapav depans otan larzan pou alafin de sa, ok, konbien poursantaz de nou bann zanfan apre 9 an pa pe kapav lir, ekrir? Konbien poursantaz nou bann zanfan apre PSAC pa dan tel sitiasion? Me mo kamarad inn koz de research and development. Pena dot fason de vwar le soz, kan enn problem pe arive, nou pa kapav revwar, nou pa kapav repozisionn nou dan enn sertenn fason. Eski, par exanp, nou kontigne res parey? Eski ou kone o nivo segonder, par exanp, mo'nn get poursantaz ki nou depanse lor tou bann diferan sekter. Ok? Mo trouve ki segonder, par exanp, ena enn big chunk. Ok? Pena nanye, li bon, okontrer, dan enn sertenn fason. Me mwa, mo konsian ki mintnan, kot nou'nn arive avek decrease in population, ainsi de suite, nou ena bann lekol, par exanp, kot enn profeser, li pe, o nivo de la HSC, hein, pe travay avek enn sel zanfan. Ok? Me, zis pou donn ou enn lide. Me eski nou pa kapav reget tou nou striktir dan enn sertenn fason pou nou reposition, kouma nou pe dir, nou bann funds? Nou ena quality assurance o nivo segonder, me ki so rol? Me o nivo primer, nou bizin ena parey pou nou donn feedback apre la premier, apre la segond, apre la trwaziem. Nou pa atann kan 6 an inn fini pase pou nou, la, suddenly se tro tar, tro tar, Michael. La, nou fer pre-primer gratwi. Gratwi. Tre bien. Ou dir toultan nou kritike. Mo kontan, mo apresie, nou tre kontan. Me malgre ki boukou pa'nn join the system, hein. Parey kouma dan Pathway, seki pe arive. Abe, seki mo pe rod dir, seki mo pe rod fer konpran. Abe, get le soz de le debi. Wi, non. Get le soz de fon an konb. Zis pa fer piecemeal. Seki nou tande zordi la, li kontigne sa zafer piecemeal la. Enn asiz de ledikasion highly, highly bien bizin sa. E mo pa panse ki ek sa, zisteman, ek sa minis la, ek sa gouvernman la, le soz von sanze. Ale, vwala, misie. Sa li demann enn sanzman radikal pou nou kapav Nou fini lor Bright Up, nou vinn lor Technological Pathway. Donk, enn lot lanons ki finn fer, il y a quelques mois, d'un mois, disons, Technological Pathway. Ki nou kapav dir lor la, Mansoor Karim? Bon, Technological Education Pathway avek lanons de Bright Up, mo pa kone si li pou vreman bright oubien li pou dark down, right? Donk, Bright Up, apre lanons Bright Up, li konfirme, pou mwa, li konfirme ki sa program la, li pa enn program pou bann extended sa. Right? Donk, li pou enn program ki pe azout lor bann zelev ki pou dan mainstream. Mintnan, nou ena enn problem, right? Le gouvernman finn mintenir sa zafer ki 5 kredit pou kapav monte al dan HSC, ena boukou, e finn ena boukou kritik lor la, ki li pa pe donn loportinite a bann zenn pou kapav devlope, pou kapav monte, pou kapav fer zot karyer. Mwa, mo konn boukou zanfan ki finn monte avek 3 kredit, kwake 4 kredit, finn al fer zot degre, e zordi, zot finn pran travay dan sekter prive, zot bien peye, zot finn climb the social ladder. Hein, se kan enn, e mwa, mo pou, hein, mo pou, lor la, mo pou, hein, parski, dizon, 3 la, enn tipe, mo pa tro dakor, me 4 kredit, mo pou, mwa. Me, de le depar, fini dir zanfan la, si ou anvi gagn travay dan HSC, ou bizin konplet ou 5 kredit avan ou fini terminn ou 2 A-level, sipa ou HSC, ou rekonpoz ou Form 5, ou konplet ou 5 kredit, bizin edik zanfan sa, bizin edik zot sa, pou zot kapav konpran sa. Mintnan, sa technology education pathway la, mwa, mo pe presume ki sa inn fer sa pou sa drop out, sa mas de drop out ki pou ena o nivo de SC la, se sa bann la ki, koumadir, pou kapav aster pe koumans sa lor Form 4 la, seki nou apel grad 10. Wi. Ok? Donk, bann zanfan ki pe pas grad 9, e mo pe dir ou, mo ti fer enn konferans de pres 3 semenn de sela, e zis pandan ki ti pe fer lexamen NCE, mo ti dor e deza fini anonse ki UPSI ti fini pran pozision, ti dir ki rezilta bann extended program sa lane la pou mari bon. Ok? Savedir zot pou pas sa letap la. Kifer? Parski kan ou get papie la, pa neseser, nou bann ansegnan de karyer, nou pa bizin atann rezilta pou nou kone ki rezilta pou ete. Non, ou fini get nivo papie la. Kan ou get nivo papie la, o nivo Form 3, fer matching, mo kamarad, ki ou pe badine. O nivo Form 3, ou met enn repons la, ou met lot bann repons la, ou dir match o nivo Form 3, e de kestion, trwa kestion matching, ou pe konpran? Alor, ena sa bann kestioner la, so nivo ti telman ba ki zanfan bizin fer zefor, kouma mo koleg, le prezidan UPSI ti dir dan konferans de pres, bann zanfan bizin fer zefor pou fer l. Vwala. Ou pe konpran? Donk, mwa, mo foresee ki rezilta extended program lor NCE pou enn bon rezilta, li pou apepre 50%. Donk, sa bann zanfan la, donk, pou kapav kontign dan stream. E donk, pou SC pou bann la, pou tough. Parski zot pa konn lir, zot pa konn ekrir. Mintnan, kan nou koz teknolozi. Si mo konpran bien la, donk, ou pe dir ki papie la telman fasil ki ena bann zelev ki zot sipoze pa'nn akerir tout le baz, on va dire, pou zot kapav pase, me zot pou pase kanmem. Donk, se pou zot ki pe, se sa ki ou pe les antann la, ki kapav pe met sa. Mwa, mo presume sa, hein, mo pe dir ou, mo pe foresee ki li pou koumsa. Parski, get sa, mo konstate ki ena de akademi ki pe fer sa technology education pathway la. Eski sa bann paran dan sa bann akademi la pou dakor ki zot zanfan al fer technological education pathway? Ou kone aster la ki pe advertise, lexamen fek fini la, aster ki pe dir dan 10 kolez ki pe fer sa proze pilot la. Wi. E inn dir 200 zanfan fini interese. Rezilta pa ankor deor. Ki manier inn gagn sa 200 zanfan la, pa kone. Ok, aster ki bann la pe fer bann formiler pou bann zanfan swazir, parski ou ena swa sink size compulsory, e apre ou bizin swazir dan trwa cluster. Aster ki bann zanfan la pou al swazir la. Dan mainstream, nou mank profeser, parski avek lamannman ki finn amene dan ledikasion, dan Education Regulation, nou mank enn mank akri dansegnan. Dayer, se enn de bann tem ki nou ti bizin aborde zordi, kan nou ti fer bilan la, parski sa finn mark lane, mintnan, kan ou pe fer sa, eski nou ena ansegnan pou ansegn engineering technologies? Ena PGCE? Eski nou ena ansegnan pou ansegn computer technology and education? Mo ena enn papie, konbien profeser ki ti pe ansegn ICT, zot pa kapav ansegne aster la parski zot ena enn masters, zot ena enn masters in software engineering. Avan ti kapav ansegn computing avek sa, computer. Aster pa kapav ansegne e boukou finn perdi travay avek sa. Donk, avek bann zafer teknik ki ou ve dir la, me eski avek sa zot pou kapav? Right? Eski pou ena ase dansegnan? Eski ena enn curriculum pou sa? Eski pou ena ansegnan? Training pou fini fer? Training la ki ete sa? 2 zour workshop apel training? E mo pe dir sa depi lontan. Aret badine mem avek extended program. Nou finn fer demi zourne workshop, finn apel sa training. Right? Fer bien atansion lor la. Training, se training. Si ou dir mwa, mo pou fer training sak trimes, enn training bien, 2 semenn, full, ou pe konpran? Mintnan, ou bizin donn incentive. Ou pa kapav pran bouf, hein, konze bann ansegnan, apre ou nek dir bann la vinn swiv training, vinn swiv training, 2 zour workshop, e zot kone zot pa pou kapav fer sa. 2 zour workshop, alor, lakoz sa mo dir ou, se enn trompe-l'œil. Lakoz sa mo dir ou ki pe al par trial and error. E sa program la ti kapav planifie li bien sa. Right? Dan lavenir, ti kapav planifie li bien, gagn konsiltasion avek stakeholders, design so curriculum, fer training ki bizin pandan 1 an, 2 an, apre ou inplemant li. Ou pa inplemante, apre ou design curriculum. Ou fini inplemante, apre ou design training. Donk, la preparasion, ti pou 3, 2 an, omwin 2 an avan anonse. Biensir. Ou kapav anonse, ou dir dan 2 an, mo pou fer li, mo pe fer training la. Dan 2 an, mo pou fer li, mo pe fer. Ale, Mister Rambharat, depi taler la, ou ti pou anvi evok sa, technological education pathway. Sa res divan vif touzour, ok? Cambridge pou li met enn size devan, dan sertenn fason. Depi... Non, pou li met enn size, dizon, an 2025, lane prosenn. Ou kone, li pran 3 an pou prepar ou, li fini fer ou konpran. Zis pou donn ou enn lide, kan li prepar enn papie, par exanp, pou lexame, li make sure ki, koumadir, sa kestioner la, li kouver sa syllabus la A ziska Z. Ki nou pe trouve dan Moris? Pe prepar enn syllabus overnight. Mo kamarad Banswin dir sa, overnight. Eski kan ou ansegn matematik, vedir ou ena laformasion neseser pou al ansegn applied mathematics? Extended inn montre nou ki li pa mars ditou. Pran profeser mainstream, al travay ek zelev extended, pran profeser extended, al travay ek mainstream, nou'nn fini trouve ki nou'nn fail lor la. Me nou pou refail lor sa education pathway la. Li'nn mansionn enn lot zafer ankor. Mwa, kouma enn ex-rekter RCPL, mo kapav konfirm sa. Ou pou al dir sa paran la, parski mo kontan tou zanfan mwa. Ki li for, li elit, ki li sa, nou la pou tou zanfan. Ok? Aster ou al demann sa paran la, ok, opte pou tel, tel soz. Kan, alafin de sa de lane la, li pou gagn enn sertifika ki so lexame pou evalie par Liniversite de Maurice, e mo pena rien, biensir, hein, kont Liniversite de Maurice, e so kamarad pou gagn enn sa, e apre ou dir li al fer HSC parey kouma so kamarad, e kan nou kone alafin de HSC, sa sistem de scholarship, lorea, tousa pe atann zot, pe badine, Michael. Pe badine. Nou kontan teknolozi. Nou kontan tou sa bann zafer la. Nou kontan computer. Nou kontan ki sa sosiete la ena dimoun pou tou zafer. Pou plonbie, pou elektrisite. Nou kontan. But this is not the way. Pa sa fason la. Pa koumsa ki nou pou al delavan. Nou nom pei Skandinav, nou nom pei Singapour, me laba pena sa bann pathway la, an Ostrali pena sa bann pathway la. Me kouma nou, nou pa pe kapav aplik bann sistem koumsa? Something wrong dan stratezi mem, something wrong dan le sistem mem. Ok? Pa pe resi elabor seki bizin. Parski mil nou pou koze, mil nou pou koze. Get zordi komie letan nou'nn pase lor Bright Up. Bright Up ti bizin vini zordi. Education, so, technology pathway ti bizin vini zordi. Si ti ena enn sistem, kouma nou pe dir, global ki, de le debi, ena enn karyer pou tou zanfan, ziska zot gagn 16 an, 17 an, 18 an. Come on. Wi, non, nou pe zwe ek lavenir nou zanfan. E ena so solision sa, Michael. Ena so solision. Boukou pei inn montre nou ki ena so solision. Nou kapav koz dezer e dezer lor syllabus, lor lexame, lor lot. Get lexame, konpar sa lexame, kouma nou pe dir, hein, kan bann la inn prepar enn papie NCE, hein, net akoz zanfan pe fail ou net bes nivo. Me ki ti ena si ou ti konn prepar li, taking, kouma nou dir, tou zanfan an konsiderasion, avek diferan etap, diferan seksion, ainsi de suite. Depi bann ti zafer koumsa pa kapav fer pase, sa kou la inn fini fer provizion zisteman pou inpe ki pase, me pa pou kapav fer grad 10, grad 11, ena rezon, Mansour. Wi, non, pa pou kapav fer grad 10, be al bat sa technological pathway la. Twa to'nn fail, ale nou al bat sa. E zisteman, zordi, seki anbetan, Minister Ledikasion, li pa asim laresponsabilite. Li koumans dir ou, li pe fer partnership avek Sports Council. Wi, zisteman, Mauritius Sports Council. Ki vinn fer ladan? Otan li bien ki bann zanfan fer physical education, et cetera, wi. MSC ena enn gran rol a zwe, rol. Me so mission and objective de Sports Council n'a rien à faire avec l'éducation de nos enfants, l'avenir de nos enfants. Parey kouma MITD. Vwala seki mo pe rod dir ou, Michael. Mo pa anvi rant dan detay, parski si nou pou pran sa, nou pou ale, pa pou fini sa. Patrick Frenaud fer bon zanfan, li pa evok sa ziska, ale, Patrick Frenaud. Non, me bann kamarad la dir tou seki bizin dir. Me selman, ladan, ou kone, nou pe vinn, kouma dir, enn zar de piblisite mansonzer. Get sa. Ladernie fwa, ti ena enn konferans lor sa, African Continental Free Trade Agreement. E kouma bann pei afrikin pou zwenn, pou diskite, pou get free trade, business, lot, lot, lot. Enn bann pwin prinsipal de sa free trade agreement la, e mo dekrir li tre klerman, provide better jobs, reduce poverty. Pou ou provide better jobs, definitivman, ou bizin enn programasion dan ledikasion pou form zanfan. Savedir depi lekol, ou tou sistem edikatif, depi labaz, bizin regete, remonte, rekonstrir. Pou sa zanfan la kapav ena bann konpetans, kouma bann kamarad inn dir, lakonesans, pou li gagn enn travay konvenab ki peye, ki pou reduce poverty, redwir lapovrete dan lepei. Nou poz enn kestion. Ki devlopman ekonomik ena dan nou pei? Mo ekout, depi dezane la, mo pe ekout parlman avek sa speaker la, lot speaker, lot. Nou fatige ekoute. Me ki devlopman ekonomik ki nou tande ki enn gouvernman inn amene? Si ou anvi al dan le Free Trade Agreement, ena boukou zafer ki ou bizin abide, ena boukou zafer ki ou bizin sanze dan ou pei, ena boukou zafer ki bizin instaure, e pa piecemeal. Definitivman pa piecemeal. Get sa, li sinp. Ou pou prodwir. Parski lor marse afrikin, si ou pou vande, ou bizin prodwir. Ki ou pou prodwir? Kisannla pou prodwir sa? Savedir ou bizin formasion. Dakor. Mintnan, sa zanfan de extended la, sa zanfan ki pa pou resi rant dan Form 6, pa pou al dan Form 6, pa fer pa ki li anvi fer apre. Ki bagaz edikatif, ki konpetans li kapav ena? Parski, ekout sa, enn zafer nou pa bliye, nou dir sa plizier fwa, politeknik ki met partou la. Eski pe fer sa pou sa, pou bous sa bann politeknik la, pou ranpli plas ladan? Right. Mintnan, politeknisite, pa ve dir, kouma dir, zis ou vini, ou fer enpe teknik sa. Ou bizin enn konesans zeneral, tre, kikfwa plis ki enn akademisien. Parski ki fer? Akademik, met an pratik, ou kone kouma li konplike sa. Me si ou krwar enn zanfan ki pena le nivo, be nou sagrin, parski nou, mo ti dir ou lot fwa la, nou pe al dan enn crash du système éducatif. Ok? E li fini arive. Li fini arive parski pa pe kone ki pou fer aster. Kouma dir, ou bato pe koule, ou ena ou zile, tou ou ena ou. Right? Selman zile la, ena enn trou ladan. Parski se sa ma prosenn kestion. Non, larezi fer avanse. Les nou mark enn poz avan, e apre, mo va poz zot ma prosenn kestion. Mo espere li pertinan, an tou ka, nou mark lapoz, nou retrouv zot dan kelke segonn. Top FM, la radio Liberté. Liberté. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, au Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day. or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Hard Talk, Hard Talk. De retour dan Hard Talk, nou pe evok lane ki finn pase, anfin, ki pe pase, ki tous a sa fin sur le plan éducatif, me finn ena osi bann lanons ki finn fer, finn ena lanons zordi Bright Up Programme, finn ena Technological Education Pathway, nou pou osi evok enn de polemik ki finn ena dan le sistem, dan le sekter edikatif set ane. Avek nou an studio, nou ena Patrick Freneau, Pritam Rambarot e Mensou Karim Bokas. Mo rapel ou ki ou kapav osi telefonn nou lor 213 7777, 213 7777. Donk, ma prosenn kestion, avan lapoz, mo ti pe dir ki mo ena enn kestion. Kan nou pe trouv tou sa bann lanons la, eski kelkepar nou ena enn vizion pou le sekter edikatif? Parski mo partaz enn zafer, mo toultan finn interes mwa a bann group skandinav, bann group mizikal, kouma zot inn debarke, zot inn konkerir lasenn mizikal dan lezane 80, e kifer inn arive, se ki dezane oparavan dan sa bann pei la, donk dan ledikasion, bann la finn pous bann zelev, donk met bann, aprann zwe lagitar, aprann zwe enn instriman de mizik, seki fer ki, seki finn koumanse 10 an, seki finn seme 10 an avan, donk finn fer ki dan lezane 80, ou trouv bann gran blon, long seve, inn debarke e zot inn konkerir lemond sur le plan mizikal. Bon, il est vrai ki apre finn ena bann sanzman, donk lor sa plan la. Donk, eski nou ena enn vizion sur le plan edikatif? Donk, eski nou ena enn vizion pou comment sera le monde de demain e kouma nou pou prepar sa bann zanfan ki pou al afront sa mond de demin la? Kisannla ki reponn? Mensou Karim Bokas. Se enn bon kestion. Dayer, sak fwa ou poz bann kestion ki ase, li very relevant to sa, le problem ki nou pe fer fas azordi. Donk, ou kone, mo gagn linpresion ki le minister de Ledikasion pa pe kone dan ki direksion li pe ale, parski li pe sak fwa tap so latet avek enn miray, ok? E li pa kone ki manier li pou afront sa miray la, ki manier li pou travers sa miray la. Right? Li finn vinn avek Bright Up Programme, e taler la nou ti pe koze dan break, Mauritius Sports Council ki vinn fer ladan, NCIF. E mwa, mo trouv NCIF pertinan ladan, hein. Me selman, samem ki mo dir ou, NCIF, se National Social Inclusion Foundation. E ou kone, mo panse ki zot pa finn kapav go beyond, zot finn pans zis lor mekanik. E ti kapav servi sa pou fer bann zafer plis, ki pou ena enn rezilta pli proban. Mo explik mwa. Ou kone, la nou pe koz life skills, outdoor, healthy living, et cetera. Nou bizin ki sa bann zanfan la kapav dibout lor zot lipie e zot kapav evantielman viv enn lavi. Ena enn kiksoz dan sosial, e sa lakoz nou pa fer resers ki nou pa konn sa, ki apel social entrepreneurship. Enn lepok, parmi bann ONG, dayer, mo ti bien aktif dan ONG, avek sindika, mo pa telman gagn letan, kwake mo ankor dan bann NGOs. Sa ti enn mo ki ti alamod terib. Me mazoriterman bann ONG pa kone se kwa social entrepreneurship. Right? Social entrepreneurship kwa? Zordi nou gete apre ki pri disik ti bese dan le marse mondial, ena boukou dimoun inn abandonn later. Sa bann later la kapav servi pou fer bann zenn retourn ver later. Ou kone dan Lespagn, mem dan Lamerik, right? Bann dimoun ki dan lantreprenarya sosial, zot pe transform bann dezer san mekanizasion avek delo lapli, e zot pe kapav retenir delo lapli pandan lontan, ki pe retourn sa bann later la, arid la, pe rezener lavi dan sa bann soz la. Me dan Moris, ou kone konbien terin, bon terin abandone? Ki manier kapav rann sa bann terin la, nou kapav ena frwi, legim, nou otosifizan. Ok? Alor, zordi, nou trouve letchi bien mwins lor marse. So pri inn monte, so pri inn monte. Letchi, li sezonier, kapav exporte, me pa selman frwi, legim e tou, kapav fer sa bann zanfan la avek enn sif al ver lantreprenarya sosial, parski zot ti pou konpran. Dan lantreprenarya sosial, ena de zafer ki inportan. Premie zafer, sa zanfan la bizin kapav lir, ekrir. Korek? Pou li konpran siantifikman ki manier li pou okip later la, ki manier li pou mintenir later la, ki manier li pou gard later la fertil. Enn prosesis siantifik sa. Right? Petet applied science pou rantre la. Ok? Alor, deziem zafer, fale ki gouvernman met enn sistem ki nou apel enn inkibater. Kan sa zanfan la inn fini so formasion, li gagn serten mwayin, enn lapey sak mwa, tan ki sa later la pa vinn prodiktif e kapav fer li viv. Right? Trwaziem zafer, sa piti ki ou pe donn li enn arpan la, li kapav omwin anplway bann dimoun ki vilnerab dan, nou ti pe community schooling, nou pe koze dan lakominote ki vilnerab, ki pena travay, kapav anplway bann la, e bann la kapav gagn bann reveni avek sa terin la. Donk, ou fer enn boug vinn patron, so prop patron, le social entrepreneurship. Deziem, li pe donn senk dimoun, sis dimoun, kapav 10 dimoun travay, e pe fer zot dibout depi sorti dan lapovrete. E trwaziem, otosifizans alimanter. Donk, avek enn ros, ou touy trwa zwazo. Right? Pa sa. Donk, e sa, li pa enn lamer a bwar, sa. Me selman bizin planifikasion e bizin resers. Right? Nou pe koz, kan mo pe get technological pathway, mo trouv health and hospitality, mo trouv computer technology, engineering technology, mo pa trouv lagrikiltir ditou ladan. Mo panse ti kapav met lagrikiltir parski nou pei finn koumans a vokasion agrikiltir. Ale, Patrick Freneau, ti anvi reazir. Mo rebondi lor la parski enn tre bon pwin. E lagrikiltir, depi lezane 70, nou ena sa dan le kirsis skoler ziska Form 5. Kifer li pa ena ziska Form 6? Bann pei kouma Namibi, Lafrik, plizier pei, inn met sa dan zot A-level. Zot inn konsevwar enn curriculum pou sa. E sa inn fer bann zanfan devlope, al ver lagrikiltir, lotosifizans alimanter. Me kifer nou pei, nou, apar pe fer enn Wooton, kouma apel, Curepipe la, enn soz la? Wholesale, National Wholesale. Wholesale, sa, kot tou dimoun dan Moris bizin al laba. Wholesale Market, wi. Me ou poz enn kestion. Ena dimoun dan Moris, inn pran bann loan a oter de milion ki le gouvernman inn done, a 2% lintere, inn al investi dan Lafrik. Right? Bon, momem, mo get sa proze la, mo ti interese ar sa. Apre, mo poz mwa enn kestion, be dan Moris mem, ena enn pake terin lib. Be kifer pa donn sa dimoun la loan a 2% lintere, les li devlop sa lokalman? Kifer Lafrik? Parski Lafrik, kan ou ale, ou kone, ou gagn par 100 ektar, 500 ektar, pou enn pri, bon, dir rezonab. Be kifer? Kifer pa fer sa devlopman ekonomik la dan nou pei? Kifer pa donn lasans a sa bann zanfan la? Kifer pa donn lagrikiltir a enn nivo pouse HSC, par exanp? Ki rezon? Savedir, pena okenn devouman pou sa sekter la. Enn vizion, mank de vizion. Se enn mank de vizion. Pa selman enn mank de vizion, se, kouma dir, kan ou get, ou pran depi lepase ou vini, ou trouve pe fer expre. Me zordi, larepons est là. Lepei pe betone partou. Me selman, misie Ali, si mo konpran zot bien, dapre manier ki zot finn reazir, donk, fondamantalman, zot pa kont sa bann lanons ki pe fer la ou sa bann proze ki pe mete la. Donk, se lafason ki pe fer ki pe poz problem, Mister Rambharat? Wi, definitivman, la mo'nn fini dir sa. Nou kone ki ena zanfan doue pou lezetid akademik, me nou osi kone, mo'nn fini dir li, ki nou ena bann zanfan, zot doue pou lamizik, lot doue pou lespor, lot doue pou lateknolozi, lot doue pou tel afer. Me a okenn moman pandan so parkour edikatif, sa zanfan la, fode pa a okenn moman li santi ki li enn drop out. Parski nou sistem pe fer enn fason ki apre PSAC, li drop out. Li drop out, wi, li drop out o nivo akademik, petet, me pa a dot nivo. Alor, akoz sa, de le depar, nou bizin get sa problem la. Nou bann kamarad inn fini lev tou sa bann pwin la. Nou pei agrikol, nou pei, nou anvi vinn enn seafood hub, nou anvi al ver blue economy, kouma ki grander nou ena, wi, non. Me kan nou pou fer sa? Kan nou pou fer sa? Nou anvi vinn enn sant finansie, enn sant legal, hein? Nou anvi vinn pwin datre ant Lind e Lafrik, ant Singapour, ant le Sud-Est e Lafrik. Me kifer nou pa kapav arive? Ki nou manke? Me nou pa trouve ki le problem fondamantal, se pena enn vizion, kouma nou pe dir, me pena enn vizion pou lavenir de nou bann zanfan. Mwa, mo ti a swete ki nou ena enn ledikasion, nou ena enn sistem ki sak zanfan ki de le depar, ok, depi li ne, mwa, mo kapav dir depi avan li ne tou, wi, non, nou okip sa zanfan la, pou ki kan li ariv so 18 an, dan tou pei pe arive sa, Eskandinav, dan Kanada, dan Singapour, sa zanfan la inn sorti kom enn sitwayin du pays. Parski nou ki perdan finalman. E la, nou dir se enn prodwi de sa lekol la, de lekol, li normal, li normal, pa enn prodwi de lekol, enn prodwi du pays, enn prodwi du pays, parski nou sel resours sa, Michael. Nou pa pou kapav fer otreman. E pena sortir de la. Alor, si nou pa fer enn viraz, kouma nou pe dir, a 180 degre, pou, dan enn sertenn fason, hein, ke se swa le gouvernman, ke se swa le minister, wi, non, nou pa pou arive. Nou pou mil deba, kouma nou pe dir, nou pou mil koze. Tou e la, tou e la. Nou pe, hein, tou e la. Tou sa bann hub la, la. Nou fonse, me nou donn sa, se ledikasion ki bizin la. Nou pa pe fer li. Nou pa pe fer li. Krwar mwa, nou pa pe fer li. Nou pe koup sa bout par bout. E sorry, kouma dir, pou lemo, parfwa, nou pa pou dir li dan enn fason, me kouma dir, mo pa kone mwa, li bon dan enn sertenn fason ki ena sertenn dimoun pa pe resi arive dan zot lavi, hein? Mo per ki lerla sa bann dimoun la nou kapav servi zot otreman dan enn lot fason. Non, Patrick Fredo pe kontan avek nou la, hein, non, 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 ou dakor, si ou enn vre sitwayin morisien, nou pa anvi ariv enn sitiasion koumsa. Nou bizin konprann zafer. Ena boukou lefe danons. Mo pran le bidze. Tou le lane, pa enn gouvernman, nou pran depi lepok nou vini. Konbien zafer dan bidze pa fer? Ena pourtan, ena bann proze ki, kan anonse, be ou trouve li viab, li interesan pou lepei, me pa fer. Al fer tou zafer. Non, me zisteman, sa zafer later la, donk, apre lapandemi, donk bidze ti pe dir ki pou fer tou pou rekiper bann later, Mo'nn fer plizier propozision dan, kan mo finn intervenir. Mo pe donn ou enn lexanp. E nou kapav ale mem, si nou pran sak sekter, nou pran lexanp, nou ale mem, nou, ale, nou koz, nou antoure avek lamer. Nou koz lamer. Right? Konbien kiksoz ki kapav devlope avek lamer? Zordi, nou ena enn fish farm dan Mahebourg, right? Kot swegn pwason. E sa pe fer enn ditor imans a lekosistem marin dan lagon. Sa ti kapav fer dan Grande Mer. Me tou sa bann letid la fale fer pou kone ki manier li pe afekte le sistem Ecoma. Hey, nou pa pou kontign lor la, Mansoor Karim Bacchus. Wi. Mesie, malerezman, donk, laktialite inn ratrap nou, donk nou ti bizin vinn lor bilan, donk, evok bann polemik, ba, ki finn mark lane dan le sekter edikatif. Donk, nou pa pou kapav revinn lor tousala, me enn ki finn, bon, premie fwa mo'nn trouv sa, ki nou otan parl di mank dansegnan, ariv enn moman, ena fwa bann paran inn telefone kot twa, dir fer ou per, zot pe dir koumsa, ki'nn ariv deziem term, zot zanfan pena profeser dan sertin size. Eski, avek tou lanons ki pe fer la, eski sa problem la pe rezoud la, an zanvie 2024? Wi, rezoud? Non, get sa. Me ou ena problem antie la. Ou'nn azout lezot size. Me ou bizin trouv lezot profeser ki pa pou ena. Me lakestion prinsipal, bann zanfan ki pa finn ena profeser, finn al konpoz lexame. Ki li NCE, ki li Form 5, SC, ki li HSC. Ok. Savedir, si nou gete NCE, savedir bann zanfan la, zot pou pase san profeser. Non? Lozikman. Savedir si zot pase. Se san profeser ki zot pase. Ok. Savedir bann zanfan la, zot briyan de natir, non? Savedir ki manke? Savedir ou deza ena le fondamantal, zanfan la, li pa bet. Mo'nn santi enn tigit ironi dan propo la. Non, non, se plis, se larealite. Ok. Donk, ou dir koumsa, si zanfan la vreman inn pase. Donk, savedir li pase san ki li gagn let de profeser. Ale. A lekol. Ah, ben, bon, ena boukou fakter ki fer li pase. Ale, nou met sa enn kote. Ale. Anou dir, si zanfan la ena deza enn poursantaz de, pa dintelizans, enn poursantaz de, li kapav devlope. De konesans, de konesans, li kapav devlope. Ok? Me ki fer ou pa donn li plis pou akonpagn li? Seki bizin, li sinp sa, seki bizin, ou bizin donn lekol plis valer. Ou bizin donn lekol, ou bizin aret ena bann problem administratif dan bann lekol. Ki o nivo minister, o nivo PSEA, toultan sindika pe ale, nou pe lager, bann mem zafer sak fwa. Ou kone kouma sa, li epwizan sa, kot ou kapav investi oumem dan lezot zafer, ou letan, ou bizin al lager direkter PSEA, lager sannla pa'nn gagn kas, sannla pa'nn gagn saler, lot. Kifer pa regle sa bann problem enn fwa pou tout? Mwa, mo trouv sa, se enn zafer degize pou perdi letan. Me nou retourn lor sa kestion la. Donk, le problem de mank dansegnan pa'nn rezoud? Me li pa pou rezoud, kouma li pou rezoud? Ou pe introdir lezot size ankor, taler la kamarad Mansoor dir ou, ou pe met sannla, sa, inzenieri, lot, hospitality management, sipa ki ou pou mete. Aster la, ena de zafer, eski ou pou gagn zanfan pou al fer sa bann size la? Ale, Preetam Rambarat. Profeser, nou'nn ranz li, leleman fondamantal de ledikasion. Pa pou ena ledikasion san profeser. Tou antie, tou, bon, nou repet sa bann pei la, valer ki li donn so bann profeser, se, hein, ki li Singapour, ki li pei Skandinav, Kanada, li koumsa, ok? Valer ki bann profeser la gagne, se sa ki fer sa ledikasion la marse. Dan sertin pei, kan ou dir enn dimoun, enn teacher, li vreman ena enn zafer, extraordiner, ena enn valer sa mo la. Ena dimoun, wi, komie dimoun, mo konn premie minis an Angleter ki, kan li'nn fini fer so karyer, li'nn anvi al reteach. Indira Gandhi mem ti dir sa, "If I had not been a politician, I would have been it." Non, seki mo pe rod dir, e dernie fwa kan mo ti dan emision, mo ti terminn par sa. Enn profeser, ti ena enn ti dir sa, wi, non. Toulezour, li tell the future. Se limem pe fer lavenir, limem pe fer sa fitir sa bann zanfan la. Me ou imazinn ou, enn, a Lil Moris, hein, la nou pe koz 600 ansegnan ki pe rekrite, swadizan, me ou pa tann nanye. La, mo sir kan zanvie, fevriye pou vini, ou tann mem problem. Lane dernier, nou deza okouran komie fristrasion sa inn kree. Ok? Ek bann, seki nou apel supply teachers, wi, non, ki ou anrole, swadizan penan, pou ki dernie ler, lerla ou al pran bann retired teachers, bann kamarad mem sa, hein, donn zot enn bon lapey, mo pa pe dir non. Eski se pa sa, anfet, manier mo pe gete, li pou retourn ver sa la? Me ou kone kalite fristrasion sa inn kree, Michael? Ou kone kalite fristrasion sa inn kree? Mo pena nanye kont mo bann kamarad mem dir mwa, hein, zot santi zot malalez, tre, tre malalez. Parski ki nou pe fer finalman? Nou pe touy sa sistem la. Apre, sa ki apel profeser, ou kan zanvie inn rantre, savedir ou donn klas la enn zanfan, bat bate ar li la, ok? Kouma li ale, ale, nou trap enn lot, nou bat bate. Me se sa ki apel profeser. Pa pou kapav. Nou pa pou kapav kontigne koumsa, Michael. Seki grav, ou extend laz de la retret a 65 an. pou apre ou repran mem dimoun pou remet dan lesekter. Ziska 70, li gagn drwa de... Me li vinn enn problem enorm. Ki ariv sa bann zanfan ki sorti liniversite la, zot? Ki ariv zot? Ou kone, Michael, le problem de mank dansegnan, se enn problem ki finn kree sa. Toutafe. Pa ti ena sa, ok? E sa problem la finn kree depi 2017 par la PSEA, right? Parski la PSEA ti aret rekonet sertenn sertifika par lapelasion sertifika la. Li pa get content de sa degre la, ti pe get lapelasion. E sa finn kree gro problem dan le sekter de ledikasion. E sa, mo dir li toultan e mo pou kontign dir li e mo pou kontign repros minis a sa, li pa ti bizin permet sa arive. Ok? PSEA pa empowered pou kapav pran enn desizion ki enn degre kapav rekonet pou teaching, ki degre pa rekonet pou teaching. Mo dir ou enn zafer. Enn boug inn fer MBBS, inn vini, li kapav fer medsin. Dan Form 5, li pa pou kapav ansegn biolozi. Be ou pe badine ar mwa la. Ou pe konpran? Be si boug la anvi ansegne, wi, anvi ansegne, be where is the problem? Wi, ou dir li al fer enn PGCE, mo donn twa de banane, trwa banane letan, ou al fer enn PGCE, ou pou gagn pedagozi. Sa PRB finn donn li. Ou pe konpran? Dayer, PRB depi lontan ti dir sa, me ou donn li letan pou li al fer. Zame pou mank ansegnan. E direkter PSEA, depi 2017, nou finn al plizier instans, nou finn al EOC, e partou li finn gagn tor. Partou li finn gagn tor. Me EOC, li pena pouvwar pou kapav donn, ou pe konpran. Alor, sel solision ki ti kapav ena pou regle sa problem la, se ti bizin met enn judicial review dan Lakour Siprem. Enn zenn, ou kone, nou kapav sindika, me nou pena locus standi. Alor, ou pe dir enn zenn ki fek vinn lor marse travay, li finn fer sakrifis, li finn gagn so degre, first class honours, li vini, li pe vinn dan marse travay, aster ou dir li non, avek sa degre la, to pa kapav ansegne, mo dir li, al lakour, to pou gagn to kes. Piti la dir, travay, mo pankor koumans travay, mo al met enn kes kont gouvernman. Ou kone ki ou pe dir mwa la? E sirtou ki ena persepsion, ou kapav Me vwala, Moris se Moris. Sa bann zenn la pa le ale. Alor zordi, olie ki minis la vini met enn lord, dir li get sa, pa to institision ki kapav fer sa, sa HEC ki bizin fer sa. To pa met to nene ladan. Ok? Ti bizin met enn lord ladan. Ki li fer? Li vini pou donn le seri enn soz, rezon, vini amann Education Act. Non, non, non. Ale, mo seri, mo seri. Mo seri. Non, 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 non. Get sa. Non, non, non. Enn kado Sin Valentin, sa, boss. Non, non, non. Ale, ok. Enn kado Sin Valentin, sa. Me li grav, li grav, Michael. Ou kapav dir mwa seki li grav. Ena bann zenn pe penalize par sa. Ena bann zenn, ou kone, ena enn madam dan, mo dir kolez la, kolez dan Phoenix la, kouma apele? Vwala. Vwala. Ou ena enn minit. Ou ena enn minit. Non, non. Sa enn ansegnan inn desede. Desede, wi. Inn desede, pa finn rekonet so, e lekol la oule anplway li, dir li konpetan. Ou pe konpran? Ena bann dram imin ki finn pase. Ou pe konpran? Avek sa amannman la, get mo pe dir ou, mo dir ou dan 2 minit. Non, 2 minit pa kapav. Non, dan de mo, mo dir ou, lane prosenn, mo foresee ki kan gouvernman pe rekrit bann profeser, pou rekrit bann profeser depi dan lekol prive, parski tou kalifie, e sa pou kre enn gran boulversman dan lekol prive, e mwa, mo pe foresee ki pou mank 400 profeser minimum. Ale, lor la nou dakor, me se pa sa term ki ou'nn servi. Ale, korek. Ale, mo retir mo mo. Ale, vwala. Mo retir mo mo. Ale, se lafin de Hard Talk. Donk, mesie, mersi, mersi ki zot finn prezan sur le plateau. Demin, se Zoom Extra. Bonne soirée à vous tous et bonne soirée à vous, messieurs. Mersi.